Saludi e benagataus in Noas in Crutzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oi in diri mèrcuis trexi de su mesi de friaxu, bieus ita acuntèssiri. Dignidadi e balentia aguantat sa firmesa de sa Sardigna de su pastoriu. Sighit sa chèscia de su pastoriu in Sardigna, non intamas is paràulas de assiguramentu de sa polìtica cun Conte, presidenti de su Cunsillu, e Gianmarco Centinaio, ministru de sa Masserìtzia, chi funt calaus in Casteddu po cumpurai de acanta s'assètiu de is cosas e arrexonai cun unas cantu pastoris in delegatzioni. Aici etotu est acuntèssiu in Roma, aundi a in antis de Montecitorio ddui fiat una manifestatzioni de sa Coldiretti me innui ant pigau parti finas una delegatzioni de pastoris chi ddus at arriciu Salvini, segurendiddus de una solutzioni lestra a su problema. Is allevadoris de Sardigna perou aguantant sa promissa de no si firmai finas chi su prètziu de su lati at a passai de is sissanta centèsimus de oi in diri, prètziu firmu de carant'annus, a su mancu un'euro prus IVA e custu iat essi su comìnciu sceti, poita pro campari unu mercau sempri prus atesu de su bisòngiu de is personis e sempri prus mòviu de lògicas artificialis de cuncurrèntzia abisòngiat de una filera bona a produsi e a bendi cosas diferentis, bessendiddi dae sa monocultura de su pecorinu romanu e dae s'ispeculatzioni de is industrialis de sa trasformatzioni. Is manifestatzionis si ndi spainant dae pitzus e giossu de s'ìsula, Is pastoris funt afainaus dònnia diri in una lota mòbili cun barrancus pesaus una diri in unu logu e una diri in s'atru. Lati a terra o regalau a is chi si presentant cun d'una ampudda, atra bortas fatu a casu in pratza e si ndi spainat finas unu sentidu de comunidadi agatau a nou, stamai ca profetat. Conte atobiat is traballadoris Eurallumina. Su presidenti de su Consillu Giuseppe Conte fiat in Sardigna pro unas cantu afàrios istitutzionalis e finas pro averai de acanta is cuntierras chi funt abiatzendi sa mirada sociopolìtica sarda. In prus a sa chistioni de su pastoriu, Conte at agatau a is traballadoris de s'Euroallumina chi dae diora funt peleendi pro sa torrada a regimi de is impiantus. A dae in antis de su prefetu de Casteddu is operajus ant ammostrau a Conte is particularis de sa cuntierra chi arriscat pro s'ùrtima fasi de s'àndala e agoa finas su problema de is ammortizadoris socialis chi istentant a lòmpiri. Conte at assicurtau e narat chi at a presentai sa chistioni a is ministrus de cumpetèntzia. Sa prefeta de Casteddu, Romilda Tafuri, in s'interis at pigau s'incàrrigu de sa fainaia che su Ministeru de su Traballu po allestrai su decretu po sa cassa integratzioni pro s'aconciamentu de sa sienda. Preferèntzias de gènere, sa moda noa de sa lei eletorali sarda a pitzus de s'asètiu nou de sa manera de votai capassu ca ddoi at essi avolotu. Difatis Sa novidadi posta a sperimentai de sa crobi de preferèntzias, candidau òmini e candidara fèmina, iat a podi stramancai votus mera. S'assòciu Coordinamento Tre Donne di Sardigna at streulau su presidenti Pigliaru pro chi isterrat una campagna de informatzioni istitutzionali imperendi dònnia mèdiu a disponimentu. A narri de is fèminas de Sardigna s'arriscat de stramancai sa tenta de sa lei etotu, betiri prus fèminas in Cunsillu e finas de annuddai votus mera. Si timit chi sa genti potzat votari òmini e fèmina de duas listas diferentis. Custu scioberu at a annuddai in totu sa scheda. Gràtzias po sighiri Noas in Crutzu, si teneis prexeri abarrai cun nosu pro is bessidas imbenientis, a s'intendi luegus in Canali Coranta. Ariosu.